Ministra Finansas destaka, orsamentu retifikativu alterasaun dahuluk Lei númeru 8/2025, OJE 2026, ho prioridade no urjénsia ba argumentu no faktus esensiál haat. Ministra Finansas Santina Viegas Cardoso destaka kestaun ne'e bainhira partisipa iha reuniaun plenária estraordinária ho Parlamentu Nasionál, kona-ba diskusaun no deliberasaun ba prosesu urjénsia ne'ebé aprezenta relasaun ho proposta lei númeru 31/3A, alterasaun dahuluk ba Lei númeru 8/2025, loron 27 fulan Novembru, OJE ba tinan 2026 nian, tersa-feira ne'e. Alterasaun orsamentu retifikativu 2026 ne'e, ho prioridade no urjénsia bazeia ba argumentu no faktu esensiál haat, atu salvaguarda seguransa enerjétika nasionál no interese públiku, protesaun atu hasoru krize finanseira, inflasaun iha rai-laran, seguransa ba infraestrutura boot sira, hanesan sentru eletrisidade iha Betano no Hera. Portantu, adekuadu ne'ebé halo atu garante katak impaktu husi kustu mina la'ós de'it ba folin ne'ebé mak sa'e, maibé bele mós atu governu nafatin asegura katak ekonomia kontinua funsiona. Enkuantu proposta orsamentu retifikativu ne'ebé governu aprezenta ba Parlamentu Nasionál ho montante millaun 192. Ohin governu hanoin iha dia 15 governu hodi orsamentu retifikativu 2000, alterasaun, primeira alterasaun ba Lei númeru 8/2025, de 27 de novembro de 2025, Orçamento Geral do Estado para 2026, ho prioridade no urjénsia, bazeia ba argumentu no faktus esensiál hanesan tuirmai ne'e. Primeiru, atu salvaguarda seguransa enerjétika nasionál no interese públiku, governu tenke garante katak distribuisaun kombustivel ba postu sira iha Dili laran no mós iha munisípiu tenke kontinua, hodi nune'e povu bele la'o no sirkula, maibé liuliu fali ida-ne'e ita mós presiza proteje servisu esensiál sira hanesan ospitál sira atu bele garante nia funsionalidade, Forsa Defeza, PNTL, atu nune'e jeradores sira ne'ebé maka funsiona ka instala iha fatin importante hirak ne'e bele kontinua funsiona. Tuir fila fali, protesaun atu hasoru krize finanseira, inflasaun iha rai-laran. Governu hanesan ita hotu-hotu akompaña katak krize iha Médiu Oriente, ne'ebé mós wainhira ita hatene katak iha aumentu presu mina, normalmente iha mós aumentu ba produtu ka sasán esensiál, nesesidade báziku hirak ne'e. Entaun, atu proteje ida-ne'e, atu nune'e ita-nia ekonomia bele kontinua funsiona, governu mós tenke halo alterasaun para atu garante katak nesesidade báziku sira-ne'e nia bele, inflasaun ne'e bele kontroladu to'o nivel ida ne'ebé maka ita bele halo nia jestaun, no mós povu bele iha forsa ka kbiit atu kontinua bele hola nia nesesidade sira-ne'e. Tuir fila fali mai, terseiru, seguransa ba infraestrutura boot sira hanesan ita-nia sentru eletrisidade iha Betano no mós iha Hera. Governu tenke nafatin mantein, asegura atu fó naroman eletrisidade ba territóriu tomak, husi sentrál elétrika Hera no Betano, atu nune'e povu bele nafatin kontinua sira-nia atividade, no mós hanesan ohin esplika tiha ona katak ita-nia servisu esensiál sira bele kontinua hala'o servisu sira-nian. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.